Cooto mo, jiiri 10anta, a kaaru baani, a zumbu baani. Asibto kaŋ bisa, Octobre hando ganda jirbi 8 hane. Mawlido wo day, a na nga alkawley kulu toonandi. Beeray do haray, boori do haray, taalam do haray, nda jama do haray. Mawlidu 10anta wo, ifo no na fayanka nda jarey? Haŋ kaŋ na fayanka nda jarey ka ti mawlidu wane, a ciya taarihi wane no, jiiri 70 diraw no a margu. Jiiri 70 kaŋ mawlido, jiiri kulu a go ga tonton no. Jiiri kulu wane i ga ne a te jama nda banda wane. Ya wo no a ka ga di kala a ka ga to jiiri 70. Jiiri 70 diraw, diraw beeri no kaŋ a ga hagu borey ma kay ka zagu ka di ifo no ngey du dirawo wo ra. Ifo ka ci jina koyyaŋey, ifo ka ci gazeyaŋey, da fondo fo no i ga sambu kaŋ g'i bonza. Sikka si, mawlidu 10anta wo banda dirawo hima no a ma barmay. Mawlidey kaŋ ga dake mawlidu 10anta wo ga, i hima no i ma te mawlidi taji, i ma te diraw taji, fahamay taji, soola taji, sokonyaŋ taji. Wane nga ka ci sanka kaŋ iri bora kulu, iri hima iri ma sambu. Mawlido si boori da manti centre de décision folloŋ no go mawlido se. Mawlido si boori da groupe groupe yaŋ ka bara kaŋ groupe kulu ni kambo day no ni go ga kar ga koy. Yaadin ga iri hima iri ma ye ga ka ga goro no marga beeri ra, manti afo, manti ihinka, ka taasu ga di dirawo mate cine no iri bora kulu ga margu ka dirawo sokon nd'a. Mawlidi tajo kaŋ iri go ga fonnay, kaŋ iri go ga daŋ jine, a mana hima ka boro kulu naŋ banda. Mukaddamey, i hima ka tun ka kay ngey boŋ ga, ngey ka ci dirawo ganjo. Furtajey, wayborey, kungiyey, groupe WhatsAppey, i kulu ma kambe daŋ a ra, boro fo kulu ma bay kaŋ sokonyaŋo ra no ni go, sokonyaŋ folloŋ, kaŋ direction folloŋ, alkibla folloŋ, sanni folloŋ. To, wo yaŋ wo, ngey ka ci dirawo zaamayaŋo sharto beero. Boro kulu ma si ne ni ga ni boŋ diraw te, boro kulu ma bay kaŋ iri bora kulu kaadimiyaŋ no Irkoy Diya se, hadara se. Wo-din se, boro kulu kaŋ day ga ba mawlido se jina koyyaŋ kulu ma soola. Mawlido kaŋ go ga ka, za handu wane ra no a soola hima ma sintin. Za handu wane ra no iri hima iri ma ka ka goro ka mo daaru ka guna ka di mate no banda wano te da mate no jina wana hima a soola ma te da za sohõ. Yaawo wo hinne ga no mawlido kankamo ga zabu, sokonyaŋo ma boori, cawta mawlido ma continuer ka te mawlidey se fitilla, a ma continuer ka te i se diji, a ma continuer ka te i se candiko.